Dass mer et fäerdeg bruecht hunn, eng Strategie fir déi nächst 5 Joer ze entwéckelen, dat war fir mech ganz wichteg an ass bestëmmt den Héichpunkt vu menger Mandatur. Dat heescht, ech gesinn dat als Grondsteen vun eiser Aarbecht fir déi 5 nächst Joer, eng Roadmap, déi mer no an no ofschaffen a wou ech och ganz frou driwwer sinn, dat ass, dass et e partizipative Prozess war. Dat heescht, mir hu mat de Leit um Terrain, den Associatioune geschafft, mat den Equippen vun der Oeuvre a vun der Lotterie an natierlech mam ganze CA och. Et ass schwéier fir mech, fir ee Projet erauszehuelen, mee ech géif soen, déi Momenter, wou eis Gesellschaft wierklech an der Kris war, sief et eng sozial Kris, eng ëmweltlech Kris oder eng gesondheetlech Kris, dat waren déi Momenter, wou d'Oeuvre wierklech konnt intervenéieren a wierklech konnt en Ënnerscheed maachen. Ech denken do zum Beispill un d'Flüchtlingskris, ech denken un déi Iwwerschwemmungen, ech denken un d'Pandemie. Dat si ganz wichteg Projete gewiescht. An dann och, wa mer mat Experten zesummegeschafft hunn, Table ronden organiséiert hunn an dann no den Table ronden Appel à projets gemaach hunn, dat heescht d'Associatioune gefrot hunn, fir Projeten eranzeginn, do konnte mer wierklech de Besoinen um Terrain gerecht ginn a wierklech hëllefe Problemer ze léisen. Also Erausfuerderunge sinn der méi ginn, a glécklecherweis, well dat hunn ech nawell ganz gären an ech ginn dat ëmmer ganz gären un. Een, eng Erausfuerderung war sécher, fir d'Gouvernance vun der Oeuvre nach eng Kéier op de Leescht ze huelen an ze verstäerken. Dat ass nämlech de Sockel fir mech vun all den Aktivitéite vun der Oeuvre. Eng aner Erausfuerderung war, dass mer onbedéngt wëllen dohi kommen, dass d'Loterie nationale e Monopole légal kritt. Dat heescht, dass si déi eenzeg ass, déi hei zu Lëtzebuerg kann Glécksspiller organiséieren. An dofir hu mer 12 Ministere gesinn, An déi informéiert a probéiert ze iwwerzeegen, datt mer sollten alleguer zesummen an déi Richtung goen. Eng aner Erausfuerderung war natierlech dëse Summer den Détournement de fonds bei der Caritas, de Skandal, deen do ronderëm entstanen ass, an dann de Fait, datt am ganze soziale Secteur och d'Acteure Problemer hu well d'Leit kee Vertraue méi a se hunn. An dat ass eppes, wat eng Erausfuerderung war an deem mir probéieren als Oeuvre och entgéintzesteieren. Meng beschten Erënnerunge sinn, wann ech konnt um Terrain den Acteure begéinen, den Associatiounen, déi sech këmmeren ëm déi Leit, déi Mënschen, déi an Nout sinn, fir do ze gesi wat fir eng Aarbecht se do dra stiechen, wat fir een Engagement, wat fir ee Respekt se och hunn virun deene Leit. Dat si meng allerschéinsten Erënnerunge vun der leschter Mandatur. Dank där Strategie, déi mer definéiert hu, si mer an engem Verännerungsprozess dran, wat ganz flott ass a ganz interessant ass. A wat sinn déi dräi Haaptobjektiver, déi mer eis ginn hunn? Dat eent ass, d'Hëllefspolitik um Terrain nach méi prezis ze maachen, dass mer d'Besoine besser erkennen an dass mer och d'Problemer méi schnell a méi effikass kënne behiewen. Dat anert ass dann natierlech an deem Kontext do op d'Recherche zrëckzegräifen a méi transversal ze schaffen. Zweet Objektiv, eis Kommunikatiounspolitik nach ze verbesseren duerch en neien Internetsite, duerch eng nei Identité visuelle an och méi inhaltlech ze schaffen, an dat fannen ech ganz wichteg, duerch Podcasten zum Beispill. Drëtt Objektiv ass d'Gouvernance am A behalen, ëmmer erëm upassen. An ech hat gesot, ech hätt der dräi, elo kënnt e véiert dobäi, dat ass de Monopol vun der Lotterie ass ganz wichteg. Firwat de rechtleche Monopol vun der Lotterie? Fir datt mer d'Spiller besser kënne schützen a besser kënne begleeden duerch eis Politique du jeu responsable. D'Oeuvre ass effektiv eng eeler Damm oder eng al Damm, déi sech awer an engem Stéck a Fro stellt an erneiert. Dat wat ech wëll soen, dat ass, ech géif mer wënschen, datt d'Oeuvre vun engem Financier, dat heescht enger Institutioun, déi Projeten haaptsächlech finanzéiert, evoluéiert zu engem Acteur um Terrain, deen d'Verännerung an eiser Gesellschaft begleet an och ënnerstëtzt an souguer provozéiert. An dat an deene 5 Domänen, an deene mer aktiv sinn, dat heescht dat Soziaalt, d'Kulturell, d'Ëmwelt, d'Gesondheet an d'Mémoire an de Patrimoine. wëll ech just ee Wuert soen, dat ass Respekt, deen ech kritt hunn, well ech se ebe besser kennegeléiert hunn, virun den Acteuren um Terrain, deene Leit hëllefen, déi an Nout sinn, de Respekt virun deene Leit selwer, déi an Nout sinn an déi kämpfe fir sech an hir Famill, fir e bessert Liewen, de Respekt virun de Mataarbechter vun der Oeuvre a vun der Lotterie a vun den Direkteren, déi sech onermiddlech asëtzen, fir datt mir am Conseil kënnen déi Projete bewäerten, déi un eis erugedroe ginn an och ënnerstëtzen. An dann natierlech och de Respekt viru menge Kolleeginnen a Kolleege vum CA, déi bénévol an och onermiddlech fir d'Oeuvre schaffen.